Hola amigos, ¿cómo están? Bueno, bienvenidos a un nuevo video de Clemodion. Recién fue Navidad, pasamos Navidad y espero que los hayan pasado súper bien todos ustedes. Y tenemos nuevos regalos, bueno, nuevas cosas y bueno, así que vamos a probar la mayoría. Tenemos muchas cosas, tenemos cosas acuáticas, tenemos cosas de fútbol y bueno, yo con mi hermano que estoy afuera vamos a probarlas, vamos a probarlas. Así que las vamos a ir calificando y bueno, espero que les guste el video. Vamos. Bueno, amigos, pedimos unos inflables, bueno, a mi hermano. Este es uno de Dona y él tiene otro que es como rosado, así que vamos a ver si es una estafa o si en realidad funcionan. Vamos. Bueno, amigos, perdón si ustedes a estos palos, pero bueno, es lo que hay. Así que ahí se va a ver si es una estafa o no. Ahí está la dona. Oye, no está la estafa, está bien. Está muy buena. Para nadar. Bueno amigos, yo le daría del 1 al 10 un 8. Creo que está bien igual. Cumple su función. Así que eso, vamos a probar el siguiente regalo. Bueno amigos, acá lo traje más cerca porque vamos a probar ese rosado. Se me olvidó que teníamos otro y eso está medio penca. Así que vamos a ver si nos estafaron o no. No. Espérate. Es que es muy estafador. O sea, no, está malísimo. Estoy cayendo. Es que, mira, si quieres estar así, ya está bien, pero si no te quieres mojar nada, está horrible. Te entra todo por los lados ahí. No sé si lo recomiendo, pero cada uno tiene sus gustos. Bueno, ya probamos las cosas de piscina, como esos inflables. Yo creo que están bien. Hay que inflarlos bien en realidad. Creo que no lo inflamos bien y por eso no cumplieron tan bien. Pero bueno, yo le daría a los de piscina del 1 al 10 un 8. Está bien. Así que ahora vamos a probar otras cosas de Navidad. Bueno, otro producto que pedimos para Navidad y que nos llegó es esta pelota del mundial, la Trionda. Creo que está súper buena, los colores súper lindos, está como... llama mucho la atención los colores. Y bueno, este es lo del mundial. Así que vamos a probar si está bien, nos vamos a dar algunos pases y eso. Vamos a la siguiente. Bueno, acá tenemos la pelota y nos vamos a dar algunos pases. Bueno amigos, después de probar esta pelota, bueno, no es tan distinta a las demás, pero encuentro que está bien, me gustan mucho los colores y del 1 al 10 le daría un 7,5, un 8 también. Así que eso, vamos al siguiente regalo de Navidad. El siguiente producto es un Terrenator a prueba de agua y a prueba de tierra. Sí. Y bueno, está súper buena, miren, de color así, este celeste está muy lindo. Así que vamos a probarlo. Bueno, amigos, salimos a probar el auto acá porque, bueno, lo estamos probando porque es acuático y miren, está buenísimo. No, qué bueno. ¿Te gustó? Sí. Bueno, al 1 al 10 yo creo que le damos un 10. Está buenísimo. Bueno, nos volvemos a cambiar de lugar porque vamos a mostrar otro regalo. Y es el Brainbox Football. Está súper buena. Bueno, es un juego de fútbol que tiene bastantes preguntas. Donde te hacen preguntas del club, de un club, de un club creo. No lo he visto muy bien, pero por lo que voy viendo es del club. Y bueno, vamos a probarlo un poco para que ustedes entiendan qué es. Bueno, las instrucciones dicen que para 2 o más jugadores, mira, empieza a jugar más joven. Coge una tarjeta de Brainbox con la máquina hacia arriba, otro jugador le da la vuelta al reloj de arena. Examina la tarjeta y trata de recordar la mayor cantidad de información posible. Cuando se acabe el tiempo, pasa la tarjeta al siguiente jugador y tira el 2. El jugador con la tarjeta, la pregunta del número que ha sacado, responde y comprueba tu respuesta en la imagen. Si es correcta, quédate la tarjeta. Si no lo es, devuélvela al montón. Ahora es el turno del jugador a tu izquierda. Después de 10 minutos, el jugador con más cartas es el ganador. Bueno, vamos a jugar ahora. Eso. Y Domi, tienes 10 segundos para leer todo esto y después te haré una pregunta. 1, 2, 3. Marcamos el reloj de arena, está acá, marcando. Y terminó el tiempo. ¿Qué?
Tiramos el dado y el Domi leyó toda esta información del Barça, de Messi y todo. Y el dado salió el número 7. La pregunta 7 es: ¿qué no hizo el Barça en casa entre 1972 y 1977? Bueno, el caso 3. ¿No? Bueno, lo que decía era: ¿sabías que el club no perdió ningún partido en casa durante 67 jornadas entre 1972 y 1977? Bueno, está muy bueno el juego, yo ya lo jugué antes, es la primera vez que lo veo en juego. 9 de 10, creo que está súper bien hecho. Vamos al siguiente juego. Nos van a faltar muchos regalos por ver, pero si quieren verlos todos, suscríbanse y denle muchos likes a este video para que hagamos una parte 2. Así que denle mucho apoyo si quieren ver una segunda parte de este tipo de video de abriendo regalos de Navidad. Bueno amigos, acaba de terminar el video. Este fue un video de viendo nuestros regalos de Navidad. Y bueno, vimos casi la mitad. Pero si quieren ver los demás, denle muchos likes al video, suscríbanse, porque pronto vamos a llegar a la meta de 1000 suscriptores. Así que eso, suscríbanse para llegar a 1000 suscriptores. Y si se suscriben mucho y den muchos likes, hacemos esta parte 2. Nos vemos en otro video. 3. Chao.